Omu rushutamo rwa kanso ya disiturikiti ya Mbarara orubaire ahari Kamukuzi omuri Mbarara City, mukuru w'abakozi Edward Kasagara ayanjuriire kanso motoka ya Double Cabin namba UG 1730 AC erugire omu minisitule y'eby'amaizi n'obuhangwa okuhweraho abarikukora amaizi omu disiturikiti ya Mbarara. Ebiro 13 I received the vehicle, it was written by for on behalf of the PS Ministry of Water, the vehicle was received in good condition and I instructed the district water officer to take charge supervised by the district engineer and today Bwana Speaker and members we are officially handing over the vehicle and showing it to you as council and subsequently by tomorrow I will get one of our drivers and assign him the vehicle. Obu twabaire nitu rehabilitatinga ninga shi nitukanika za boreholes zaitu ez'abantu baitu ba Mbarara tukaba tutaine pick up y'okutwariramu pipes so okaba noshanga ba engineer nibegura pipes omu Suzuki omu motoka nk'ezo ezikwataine so nagyezaho narobinga batuheereza pick up egi so egyo emirimo ya gavumenti ninga shi eya disiturikiti neeza kutambura gye. Disiturikiti ya Mbarara batwire nibashaba motoka kubayambaho abarikukora amaizi okumara emyaka 12 kandi obwahati etungirwe. Ruyare mbe ninyezesa akamotoka akangye egyo emyaka 12 nkavuga nk'okwe kacweka tokukakozesa sente za gavumenti osanga nitamu sente zangye ninkavuga n'omwe omumotoka obukye bwa primo nikwo mbiire ninvuga okwo mbisa kwonka osanga ninyehenenga n'omwe mbe ntakuzayo kugira ngu tinyine motoka. Mbwenu itwe nka disiturikiti twashemererwa oburemeezi bw'okubura entambura bwayongyera kukyenda n'amazima bikiriho kwonka tihaine ekyaganirwaho. Baine amatsiko ngu neija kwongyera aha buheereza omu nshonga z'amaizi omu disiturikiti. Disiturikiti ya Mbarara ekiine emyanya mingi etaine maizi kandi nangwa omu myanya emwe abantu nibakoresa amaizi g'amarofa okuruga omu bidiba. Gashakwa Aidan Bataringaya.